Deungoe lé, kutanyong ya. Ya, tentang tahiyat. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim. Oh, ala ali. Pakon Ibrahim tu, pakon nan, kan na nabi-nabi laén lom. Pakon Ibrahim sebut. Cik Ibrahim. Oh, cik Nabi Ibrahim. Ha, apa sebab dia? Kandang dia tu. Ya. Ban nabi-nabi ya. Nabi laén. Nabi Adam na kon nek tanyoe. Nek tanyoe. Lebih tua. Tapi kan Nabi Ibrahim nek Nabi Muhammad, Nabi Adam kon nek. Ya, betul. Kon nek Nabi Muhammad cit. Pakon nyan beutôi dia. Okey, kan nyan beutôi, bro. Memang tuha peuet tanyoe. Le takai. Berat ya. Kau botak ulèe rezeki. Lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Al-Mahalli, lam kitab Bujairimi, ya. Nah, lam kitab Fathul Wahab, lam kitab Mughni. Padub boh kitab nyan geupeugah idéh, alasannya dikarenakan ketika kita salat, kita menghadap Ka'bah. Ka'bah itu yang menciptakan, yang mendirikan Nabi Ibrahim alaihissalam. Mata peugah Nabi laén pada ayat nyan tu. Lôn nyang peudong Ka'bah, até nyang teumuk na. Beungèhlah Nabi laén. Nyang peudong Ka'bah Nabi Ibrahim berdasarkan petunjuk Allah Taala. Watèe seumayang, ka jiseubuet nan ureueng laén. Nyang ka weueh that até lôn Nabi Ibrahim. Maka sebutlah Nabi Ibrahim. Ha, itulah sebabnya kenapa disebutkan wa ala ali Muhammad, ya kan? Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. So ali nan keluarga Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Karena watèe peugöt Ka'bah nyan bersama Nabi Ismail dua-dua. Watèe peudong Ka'bah berdasarkan ateueh petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh sebab. Ya. Mai tanyoe hawa tang tajak keudeh, dah tajak cit leh. Ya? Ya. Tepat teh leh. Mungkin beunaniet, ya? Beunaniet leh. Kadang-kadang beunaniet dah, ha? Kan beunaniet ni betul. Dia beunaniet, ni tak tapi ya. Subhanallah.